Naartunermi, erninermi, meeravissiartaarnermilu sulinngiffeqarnermi meeqqanut angajoqqaanullu naligiimmik atugassaqartitsisoqannginnera Inatsisartunit isornartorsiorneqarpoq. Meeqqat utaqqisinnaanngillat, ilaqutariit utaqqisinnaanngillat, meeqqanut naligiinngisitsinera piaarnerpaamik unittariaqarpoq. Marlunngornermi maajip ulluisa tallimaanni Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Naartunermi, erninermi, meeravissiartaarnermilu sulinngiffeqarnermi anaanaasut assigiimmik ullormusiaqartalernissaannut Jens Napaattuup siunnersuutaa Inatsisartunit oqaluuserineqarpoq. Naligiinngitsumillu meeqqanut angajoqqaavinullu maanna atugassaqartitsisoqarnera Inatsisartunit isornartorsiorneqarpoq. Meerartaarnermut atatillugu anaanaasut tamarmik suliffigisimasaq apeqqutaatinnagu sapaatip akunnerini 19-ini sapaatip akunneranut akunnernik 40-nik ullormusiaqartinneqarnissaat Inatsisartunut ilaasortap Jens Napaattuup siunnersuutaa Inatsisartuni ippassaq oqaluuserineqarpoq. Inuiaqatigiinni inuppassuit eqqugaapput pisariaqanngitsumik naligiinnginnerup pilersinneqarnerani uani maannakkut periuserisatsinni. Tassa aalisartukkormiut, piniartukkormiut, savaatillit, anaanat kisimiittut allallu immikkut inissisimallugit periuseqarpugut. Salliunneqannginneri atorfillit meeraannut sanilliutissagaanni pissusisamisuunngitsutut isigigakku siunnersuut qaqilerpara. Angajoqqaat naartunermut, erninermut meeravissiartaarnermullu atatillugu sulinermit isertitassaraluanik annaasaqartarnerannut naapertuuttumik taarsiiffigineqartarnissaasa qulakkeernissaa maanna erninermusiaqarnerup siunertaraa. Taamaammat suliffilinnut suliffeqanngitsunullu ikiorsiissutit tunniunneqartartut maanna assigiinngissuteqartarput. Meerartaartunulli atugassarititaasut pitsaanerusariaqartut Siumumiit isumaqarput. Amerlisartariaqarpugut nunatsinni killuutungaani ingerlanata, taava atugassarititaasut aamma pitsaanerusariaqarput assigiinngisitsinermik pilersitsinata. Meerartaarneq nunatsinni kajungernarnerulissappat politikki ersarinnerusoq suliarisariaqarparput. Taamaammat una siunnersuut ima isikkoqartillugu qulaajagassat arlaqartutut nalereerpagut. Naalakkersuisut siunnersuutaat taperserlugu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinnissaanut innersuullugu tassani meerartaartartut tamarmik isiginiarneqarnissaat kissaatigaarput. Meerartaarnermut atatillugu inatsisilerinikkut aningaasaqarnikkullu qanoq pitsaanerusumik atugassaqartitsisoqarsinnaanera misissorneqaqqaassasoq Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Allannguinissamut siunnersuutigineqartoq inatsisilerinikku aningaasaqarnikkullu eqqarsaatigineqarsinnaasunik pilersitsisoq Naalakkersuisut nalilerpaat. Erninermut atatillugu sulinngiffeqartarnermut inatsisip atuuttup kukkunersiorneqarnissaa alloriarneq tulliussasoq siunertaralugu misissuineq Inatsisartut 2027-mi ukiakkut ataatsimiinnissaannut naammassineqarnissaa Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Naleqqami tamanna pillugu Naalakkersuisut oqarfigerusuppagut imaattunik. Meeqqat utaqqisinnaanngillat, ilaqutariit utaqqisinnaanngillat, meeqqanut naligiinngisitsineq piaarnerpaamik unittariaqarpoq. Jens Napaattup siunnersuutaa ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliamut innersuunneqarpoq. Napaattuullu siunnersuutaanut Naalakkersuisut ilaatigut ima akissuteqarput. Isummersuutigineqartut tusaavakka. Qularutiginngilaralu tamatta anguniagarigipput pitsaanerusumik atugaqartitsinissaq. Piffissarititaasup sivisugineqarnera tusaavara. Torersumik suliarineqarnissaa pingaartillugu ataatsimiititaliami suliarineqarnissaa qilanaaralugu maannamut qujavunga. Inatsisartut aalajangiiffigisassaattut siunnersuut Maajip 15-ianni aappassaaneerneqassaaq. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeraq nutarterneqaleruttorpoq. Nutarterinersiorneq aallartittoq maanna qiteqquttoq atuarfiup pisortaata tullersortaa oqarpoq. Nutarterinerup qiteqqunnera malunnartinniarlugu arfininngormat nappaanersiornermik akullugu Atuarfik Kilaaseeqqamik suliaqartut atuarfimmullu attuumassutillit nappaanersiornermut peqataapput. Det her, det er sådan de nye klasselokaler kommer til at se ud. De gik for alvor i gang for et år siden. Ukiup ataatsip matuma siorna nutarterineq pimoorullugu aallartinneqarpoq. Maanna suliaq qiteqquttoq sanaartortunit oqaatigineqarpoq. Taava juunimi 2027-mi naammassinissaa naatsorsuutigaarput. Atuarfiup suliarinera nutarterineruinnarani siunissaq aamma eqqarsaatigalugu suliarineqartoq Søren Ottosen oqarpoq. Der bliver lavet noget utrolig lækkert byggeri her. Maani sanaartorneqartut assut kusanarput. Ukiut 30 sinnerlugit atuarfimmi sulivunga, assingusumik takunikuunngisaannarpunga. Maani atuarfiup siunissaa eqqarsaatigineqarpoq. Qammakkiornerinnaq pinnagu ajunngitsumilli atuartitsisoqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqarpoq. Sanaartornerup qanoq ingerlanera takutinniarlugu innuttaasunut ammasumik atuarfik arfininngormat qaaqqusivoq. Og det var faktisk en rigtig god dag, fordi alle folk Ulloq nuanneqaaq ajunngitsorujussuusinnaasoq sorpassuarnullu atorsinnaasoq kikkunnit tamanit takuneqarpoq. Atuartuutitta ilaat aamma takkupput oqarlutillu tamaani atuartinneqarnissartik qilanaaralugu. Og jeg tror på mange måder, at det her, det er fremtidens klasselokale. Atuarfik Kilaaseeraq nutarterneqartussanngormat atuartut sulisullu illoqarfimmi sumiiffinnut assigiinngitsunut nutserneqarput. Maanna atuartitsiviusut inissakilliorfigineqaraluartut assigiinngitsunillu amigaateqaraluarlutik sapinngisartik tamaat atorlugu ajunngitsumik ingerlaniarsarisut pisortap tullersortaa oqarpoq. Men det er en midlertidig situation, og det ved alle, og derfor går alle positivt ind i det. Utaqqiisaasumik aaqqiineruvoq tamatta nalunngilarput. Taamaammat tamatta qiimaniarsaraluta atorparput. Qaangissavarput aamma nuannerseqqikkumaarpoq. Ajorpallaanngikkaluarpoq pitsaanerpaananilu. Pilersaarutaasorlu malillugu nutarterinerup naammassineqarnissaa neriuutigineqarpoq. Bare vi er færdige i juni 27, sådan at vi hen over sommerferien kan flytte ind. Aappaagu juunimi naammassissagutta atuanngiffeqarnermilu ininut nutartikkanut isersinnaagutta ukioq atuarfiusoq nutaaq aallartissinnaassavarput. Atuarfiup eqaarsaartarfiani ilinniartitsisut inaanni ininilu allani 2022-mi oqummik nassaarput. Nutarsaanissamut katillugit 146 millionit koruuninik Qeqqata Kommunia immikkoortitsinikuuvoq. Tusassimit mobiilikkut atuisuuffeqaruit akiliutigisartakkannut taateqarnerulersutit allagarseqqammersimassaatit. Tamanna Tusassip mobiilikkut atuisuuffinnik nutaanik atuisartunut akimik allannguinani taateqarnerungaatsialersitsinermik saqqummersitsineranik pissuteqarpoq. Tusass tusagassiorfinnut nalunaarumminni taama allappoq. Assersuutigalugu atuisuuffik atorluarneqarnerpaaq 20 gigabytemiit 100 gigabytinngortinneqarpoq akialu allanngortinneqarani. Nioqqutissaq akisunerpaaq 699 koruuneqartoq 499 koruunimut appartinneqarpoq. Killormut ingerlaarpugut, Tusassip nioqqutinut pisortaa Rune Fencker Noasen oqarpoq. Taassumalu inuuniarnermi aningaasartuutit amerliartuinnarnerat aalajangernerminnut pissutaanerarlugu. Nuummi eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup allilerneqarlunilu nutarterneqarnera aningaasaliisartut tapiissuteqarneratigut aasaq manna aallartissinnaanngorpoq. Ilinniarfiup atortui ullutsinnut naleqqukkunnaarsimasut ukiorpassuarnilu unammilligassaqartitsisut ilinniarfiup pisortaata Ivinnguaq Storch Høeghip tusagassiorfinnut nalunaarummi paasissutissiissutigaa. Alliliineq nutarterinerlu eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmut alloriarneruvoq pingaarutilik. Ilinniartitsinermut ineriartortitsinermullu pitsaanerusumik sinaakkutissaqalissaagut. Ilinniarfiup allineratigut ilinniartunik ukioq allortarlugu aallartittoqaraangat aallartittartut maanna tallimaasunit qulit angullugit ilinnialersinnaalissapput. Ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarnerani ilanngutassiatsinnut naqqiissuteqalaassaagut. Nalunaaquttat ingerlaqatigiiffiisa taanerani UTC-3 oqaatigisaqattaarparput. Eqqortoq tassaavoq UTC-3. Paatsuunganartumik saqqummiunneqarnera ajuusaarutigaarput. Kalaallit Nunaanni aalisarneq, piniarneq nutaaliornerlu pillugit kateriffik Arctic Expo Nuummi nutaajusoq ulluni pingasuni aaqqissuussaq ullumi ammaanersiorpaat. Aalisarneq piniarnerlu pillugit nittarsaassineq Inussivimmi aallartippoq. Inuussutissarsiornermik soqutiginnittunik atassuteqalernissaq aamma inuussutissarsiornerup siunissaa pillugu oqaloqatigiinnerullu aallartinnissaa anguniagaavoq. Men messen er kommet til Nuuk. Nuummi nittarsaassilerpugut. Tamaanimi aamma inuussutissarsiutigalugu aalisartoqarpoq. Taakkulu aalisarnermut nittarsaassinnitsinni tapersersorusuppagut. Allanimmi aamma angisuunik ingerlataqarpugut, soorlu Ilulissani Aalborgimilu. Silinnerulaartut taakkua saarullinnut atorniarnerusarpai. Inussivimmi alakkarterisoq ukiorpaalunni peqataasareerpoq. Siornatigut peqataasarnikuugatta taamani saqqummersitsisut pingaartumik Aalborgimiikkaangat taamani aalisarnermut tunngasumik saqqummersitsisut peqataajuartaratta aamma nunatsinniikkaangat Sisimiuni Ilulissani taava maani Nuummi siullerpaajugunarpoq. Nunatsinniit Danmarkimiit Savalimmiuneersut Islandimeersullu suliffeqarfiit 50-it Inussivimmi nittarsaassipput. Qalut Vuunin nittarsaakkiartorlugu tuniniakkagut takulluarneqarniassammata aamma suut tuniniagarinerigut. Aalisarnermut piniarnermullu atortussat soorlu qassutit, allunaasat, umiatsiaqqat, atortorissaarutit elektroniskit motorillu takuniaaneqarsinnaasut ilagaat. Peqataaffigisarnikuuriaratsigu siornatigullu peqataarusaarpugut alakkarteriarluta assigiinngitsunik nutaarsiassaqartuaannarami tamakkununnga soqutigisaqarluni assigiinngitsualuni. Nittarsaassinermi inissat qaammatip ataatsip missaa tamatuma siorna nungupput. Aaqqissuisullu peqataasut tuusintilipassuit Ilulissani nittarsaassisarnermi peqataasunit amerlanerusoraat. Jeg håber jo rigtig, rigtig meget, at dem, der kommer her på messen, de også kommer til at opleve. Neriuutigilluinnarpara nittarsaassinermi peqataasut pisiortortarfiillu assigiinngitsunik misigisassaqarfigisimassagaat. Pisiortortarfiimmi tamaannarput aalisarnermut tunngasunik unamminartunik oqaloqatiginnikkiartorlutik. Det tror jeg, det er det vigtige i det her. Ilulissani nittarsaassineq Polar Expomik aaqqissuussaq oktoberimi ukioq manna qulissaanik aaqqissuunneqassaaq. Nunanit allanit nutaarsiassat naggasiutigissavagut. Italiami qullernik eqqumiitsuliat takusaqarfiginnginnerini Kinami pisunik nutaarsiasseeqqaassaagut. 地方。通过昨天晚上的航拍镜头，我们可以看到， Kinap qiterpasissuani qummoroortaatiliorfimmi unnuaqqaaq toortoqarnerani inuit minnerpaamik 21 toqupput, 61-illu ajoqusertut naalagaaffiup tusagassiisarfiata marlunngornermi nalunaarutigaa. Annaassiniaasartut 500 missaanniittut sumiiffimmut aallartinneqarput, paaliorneralu ulorianarmat innuttaasut aarlerinartumiittut oqartussanit qimagussuunneqarput. Qaartoornersumik patsiseqarnersoq oqartussanik misissorneqarpoq, suliffeqarfiullu aqutsisua politiinit tigummigallarneqartoq oqaatigineqarluni. Ujaasisoqarnerata nalaani ajutoortoqaqqinnginniassammat silaannarmiit imermik serpalittaapput, ujaasinermilu qupoortit pingasut ikiuupput. The Brixen Waterlight Festivali Italiami illoqarfimmi Brixenimi qullernik sarsuatitsinerit qalipaatigissaaqqisullu maajip 16-iata tungaanut qaammaritsitsissapput. Ukioq manna aaqqissuussap qulequtaraa Imagine Peace, tassa eqqissineq takorlooruk, nunarsuarmi sorsuttoqarnera peqqutigalugu qulequtsiunneqarluni. Aaqqissuussami eqqumiitsuliortut nunani 13-inersut peqataaffigaat. Qaammaqutinik eqqumiitsuliat assigiinngitsut 24 illorsuarni takutinneqarput. Aaqqissuisut naapertorlugit qaammaqqutit eqqissinermik siammarterisuussapput. We believe and the artists believe that peace starts by ourselves. Upperaarput eqqissineq nammineq pilersittaripput. Eqqumiitsuliortut aamma tamanna upperaat, eqqissisimasumik eqqarsarnermi, eqqissisimaarnermi aammalu ullaakkut eqqissisimasumik iternermi inuiaqatigiinni eqqissineqalertarpoq. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialerpugut. Tassuugu silassaqareerpat unnuk manna arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqartussaq isiginnaarneqarsinnaavoq. Maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisi.